Gutunganya imikobeko mu ntumbero yo gukinga inkukura ku mutumba wa Mugembe uri muri komine ya Kabezi mu ntara ya Bujumbura ni bimwe mu bikorwa vyakozwe kuri uno wa gatandatu n'abahurukiye mu nama y'urwaruka mu ntara ya Bujumbura. Ivyo navyo bikaba vyashimwe n'uwurongoye ikomine ya Kabezi, aho yateye intege urwo rwaruka ruhurukiye mu nama y'urwaruka mu ntara ya Bujumbura ku ciyumviro ciza bagize co guhimiriza urwaruka rugenzi rwarwo gukunda ibikorwa no gukorera mu mashirahamwe yo kwiteza imbere. No mu buserukizi bw'inama y'urwaruka mu ntara ya Bujumbura bagira bati: "Iki gihe ni ciza cuko urwaruka rugwiriyemwo abahejeje amashuri barondera akazi botangura kwitunganiriza imigambi yabo, kuko na leta ibashigikiye, na cane cane ko yashizeho ibanki ijejwe urwaruka." Tumaze iminsi turiko turazunguruka amakomine atandukanye agize intara ya Bujumbura muri ino ntumbero yo gutsimbataza ubumwe budasanzwe mu rwaruka, mu ntumbero yo gushira urwaruka ku kivi, mu ntumbero yo guhimiriza urwaruka kwitunganiriza imigambi irufasha kwiteza imbere. Leta mvyeyi, leta nkozi, muvyumve neza, ntakitakoze kugira ngo urwaruka kazoza kabo kare heza. Ntaho byari byarakabaye muri kino gihugu aho umuntu aheze amashure atarashobora kuronka akazi ka leta, leta igaca imubwira ati: "Tunganya umugambi ndagura umutahe." Hari aho bari bwavyumvise ga yemwe? Hari aho bari baravyumvise? Uyu munsi rero leta mvyeyi, leta nkozi, tubikomere amashi, ivuga: "Tugwaruka, nimwitunganye imigambi tubashigikize uburyo." Uyu munsi rero twaje kugira ngo duhanahane ivyiyumviro. Mu kanya mu nama tugiye kujyana na rurya rwaruka, duhanahane ivyiyumviro, turabe ico gukora kugira ngo dusohoke muri kino kibazo c'ubukene. Aho mu ntara ya Bujumbura ngo nta rwaruka rwovuga ko rutagira ico rukora, kuko ngo ivyo gukora ari vyinshi cane, na cane cane ko leta ibafashe mu mugongo. Kura ayo maboko mu mpuzu, dukore kugira ngo rwaruka turwanye ubushomeri, turwanye ubushomeri hano mu komine ya Kabezi, mu ntara ya Bujumbura, ndetse no mu gihugu cose. Ntituzosubire kumva urwaruka ruvuga ngo twebwe ntidufise ico dukora. Mwarumvise kandi leta mvyeyi, leta nkozi, no mu bafasoni, mu bakenyezi, hariho ibanki nabo y'abakenyezi, hariho abakenyezi. Na mwebwe abakenyezi mwe muritegura. Twavuze urwaruka uno munsi, mugabo ejo tuzogaruka tuvuge n'abakenyezi. Hariho ibanki y'abakenyezi. Mwe murategura iyo migambi namwe yo kugira ngo muze mwiteze imbere. Inyuma y'ivyo bikorwa rusangi haciye hakurikira inyigisho ku rwaruka rukirondera akazi, aho Lonje Hakizimana arongoye inama yo rwaruka mu ntara ya Bujumbura yibukije urwaruka ruri ngaho ko batotakaza umwanya baja kurondera akazi, ahubwo ngo bokwirondera akazi kugira ngo basanze batanga akazi bazobarondere bafatiye kuco nabo bashoboye, gutyo ngo bashobore guterera leta kugira ngo nabo bashobore gutanga intererano yabo. Abahurike mu nama nkuru y'urwaruka mu ntara ya Bujumbura bakaba bavuye ngaho biyemeje ko urugendo nk'urwo bazorugira mu makomine yose agize iyo ntara ya Bujumbura kugira ngo bahimirize urwaruka rwo muri iyo ntara rukirondera akazi kwishingira imigambi yo kwiteza imbere. Ivyo bikorwa bikaba vyasozewe no kuronsa inzu bubakiye Clemence Sinzobakwira, umukenyezi yabaye ntaho nikora kuko amagara yiwe amukitse. Yawe.